Bollywood actor anparta Lunsepo tumpen Assam angkang langkang lumaki sungalong ning kimepen CM relief fund along dihinamu nang kirabdun. Aningkan vangalong benjong si lang pangbar dampuluti. Suri hini ra ingkoi ra hini mate pining aningkan along hello. Assam along uri along RV kijang ajak kiding nai aningkan lo. Bangso penajok Assam angkang pialong langkang lumaki sung apong cetong ponang lo. Langkang lumaki sung pen Assam arlo keong dunga district along Hemrit kanahok anparta apran ke dam nang aphai klang ponlo. Bangso penajok Assam araphan Chief Minister Relief Fund along Bollywood Actor atum pen kanghon nang kapajir dun abirta Twitter along kapang dakpon theklong. Tangte kumad madabang phu atuma lapen kumadabang phusi ko anatang ka aphai akirap nang pajir dun igma bangso puthak karbiang nong life abirta along pen nang pachini pon iglang. Tangte donutum humri pon sina Assam langkang lum akisung aparman Chief Minister Relief Fund along kirap nang apajir dun abang phu atum amen lapuson henlo. Bollywood alam kanarjan along nongnam ka chithangklong actor Amir Khan, Akshay Kumar, Arjun Kapoor, Rohit Shetty, lasong bongpen Bollywood alam arjan hai hoy along kilun ase rat karju aningkang samnaya Lunsepo, Sonu Nigam, music conductor Bhushan Kumar alang litum hello. Akshay Kumar hin pen kirap nang kapajir dun atangka aphai laki lak thom kep. Amir Khan pen abang nang ke pidun aphai lak ingkoi rapho. Arjun Kapoor lapen Rohit Shetty alang litum penta sika lak pho. Lason si Lunsepo Sonu Nigam penta lak pho. Laswang bong music conductor Bhushan Kumar alang lipenta lakri sia tangka kirap nang pajir dun abirta alang lituma hin pen Twitter along pangdakpon. Lason si Chief Minister Himanta Biswa Sarma hin penta alang lituma phan kachoro akardom Twitter along pen pajir ponlo. News Desk report Karbi Anglong Live.